Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer en Exercice, deen d'Anne Michèle fir eis ausgeschafft huet. Villmools Merci Anne Michèle. An zwar konjugéiert d'Verb sinn. Ech sinn d'Sarah. Hien ass de Youssef. Sidd Dir d'Madame Faber? Dat ass den Antonio. Bass du de Carlos? Si ass d'Madame Welter. Wie bass du? Ech sinn d'Anna. Passt hei op, de Apostroph. Ech sinn d'Anna. 9. Wien ass dat? C'est qui ça? Who is this? An dann 10. Dat ass den Tom. C'est Tom, this is Tom. An 11. Dir sidd bestëmmt den Här Ferreira. Bestëmmt. Ah, do ass bestëmmt. Certainement, certainly. An den Nummer 12, ähm, dat ass e Pluriel, net si ass, mee si sinn d'Studenten aus dem A1. Voilà. Hunn ech eppes vergiess? Nee. Mal kucken, e bësse méi kleng. Ah, do ass de Knäppchen. De bloe Knäppchen fir ze verbesseren. Den ass hei ënne riets. Do. An da verbessere mer. 1, 2, 3. Pata. Wat schreift et dann? Tipptopp, alles richteg. Wonnerbar. D'Verb sinn am Indicatif présent ass natierlech ganz wichteg. An dat war et och schonn nees. Stay home, well stay home, maach Lëtzebuergesch.